الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، في غير قبول، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1034, sinen xasu kabu, sun xaso lenki tenenŋe a tunmu. Miladiya 2013, sinen xasu ɲeru lenki a 19. Surat Yunusa lenki o wa aya 11. Tunkanti jalla wa ala, ولو يعجل الله, Alla ga ɲa, a ga ɲi jawondini, للناس, soron danŋa ni, harangumun ti mana hilla kappanon danŋa ni. Kare kare Nadr ibn al-Harith, i ta ken ɲa nta, اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Idan i ta sagene katta, إن الذين لا يرجون لقاءنا. Hillandugumun ti seren cu su ka humante, mana hadamarenmen gi du langana ni, i renmen langa ni, naburen langa. Idan, ho jitante hillandi ke a su ka humanten na ra noxondi. ولو يعجل الله, Alla ga ɲa ga jawondini, للناس, soron danŋa ni, a ga ɲa ga mani jawondini danŋa ni, الشر, ho buren ŋa. Alla ga ɲa ga ɲi ho buren jawondini soron danŋa ni, استعجالهم، استعجالهم، الاستعجال, a ni kannan xaxayi, طلب التعجيل بالشيء, na jonŋe muru ti honne ŋa, i wa tini ken ɲa da الاستعجال. التعجيل ken na na hon mundi haxatin kaane. الاستعجال na jonŋe muru ti hon ŋa. استعجالهم ke be hakana kay, nuhatun maxa منصوب على المصدرية. A na sawanten ni masdari gankaxu ɲa kamma, digamen ntimmanten ni kannan xaxayi. ولو يعجل الله للناس الشر تعجيلا مثل استعجالهم. إذن مثل استعجالهم بالخير, digamen kon noxon ni ke ya. Sasa manin kutinon ŋa, تعجيلا ke kuti bakkanon ŋa. مثل ke ga kuti bakkanon ŋa. Idan lesli ni ke be تعجيلا مثل استعجالهم. Idan kun ga kuti sasa mani استعجالهم kelli sigi i sigi dingiran ŋa. Idan i ta ni kannan xaxayi مثل استعجال، تعجيلا jonŋe ya, مثل استعجالهم, xoy i kun jonŋe me ya, بالخير, ti xeerin ŋa. إذن التقدير محذوف. Ay gonun xaxa ta xa nga tini, ضربت اليوم ضربك. ضربت اليوم ضربك. Mana ni kannan xaxa, أي كضربك. N katundi lenki xo an katundi moxon ŋa. Idan, على كل حال, ku tafsir nu hilli su a sagene kati maniya banen ŋa. A su sagene kati mani bane ke, ke hillandi kati naatun bane an kuti, ke bane ti masdar a do sifa, i su ka humanten kuti bakkanon ŋa. ولو يعجل الله, Alla ga ɲi jawondini, للناس, soron danŋa ni, الشر, ho buren ŋa, ho bure ke be i ga munduno duwanŋen noxondi. I ga du langande ke be ya, i ga bone ke be na tana katta du ya. Alla ga ɲa ga ken ho bure jawondini na ken kini ya, استعجالهم, xoy kun jawon muren ŋa, بالخير, ti xeerin ŋa. Mana xoy ga xeeri mundunu ti jawonŋen ŋa moxon be, a ga xeeri ke kinna batten do batten ŋa. A ga ɲi ke ɲaana su, mani ɲi ɲaana, لقضى إليهم أجلهم, qira ɲugani ke ya. لقضى هو إليهم أجلهم. Amma yere Hafs da qara لقضي. مبني لما لم يسمى فاعله. أجلهم نائب فاعل. لقضي. إذن قضى, a ni kannan xa, Ibn Ashur ti القضاء التقدير. Ibn Ashur ti qada ni kannan xa mana ra kutunde. Sahih. إذن, i wa tini Arabun xannen di قضى إليه أجله، أي أنهى إليه مدته التي قدرها لموته فهلك. إذن, haqqe be Alla ga da ra kuta kamandaŋa ni nan ta ken birana, ken timme, ken ga ɲeme biran be a kara haqatin kiɲe. إذن, digamen manan ni kannan xa yere, لقضي أجلهم. Genpinŋa i satunŋa kuɲi timmene na maxa fagu إليهم katiya. Mana genpinŋa Alla ɲi satun maxa fakka katiya, a ɲi satun timmandini katiya, i su ka humante ɲi kalla. لماتوا, i ɲi kalla, ولهلكوا, i ɲi halaki na may dugundini. Na sabu ɲa i na ho buren bana muruno. Alla ntan xoso, ɲaxen kara, an nin kari nan bugu duna di nan tuma, ntan pimme. إذن, Alla ga ɲi ke su jawndini hadamarenmen danŋa ni, xo ga xeeri munduni, a ga jawndini moxon be, mani ɲino ŋa genpinŋa i satun timme katiya. Sahe, genpinŋa Allah subhanahu wa ta'ala da mani ɲa, a di satun timmandi katiya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala nta ken ɲaana. An ga na xeeri munde, a na ken kina ŋa ti jonŋe ŋa. Amma ho bure an ga na ken munde, a nta ken kinna ŋa. A ga ɲa ga ken ɲaana, genpinŋa, o nta ken ɲa moxo di. Genpinŋa gabe a birene sasa kun kara. Awa xoy xa ga do ga kebe su ɲaana gelli kutenŋa, Alla ntora ga na tasuya. A ga ɲora ga na tasuya, genpinŋa honta ŋuɲan xotten kamma. A ti, ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. Alla ga ni soro, Alla ga na ti hube ga dabarini, a may gungumana toxo ŋuɲan xotte ɲaxen kamma ɲa su halakini. Nxa wi dugundina katta sate ya kebe ra kutunten ŋa ni. إذن yere be hakkene ke a gelle Alla konnan ciraxun ŋa, an na dulanga, an na hoho ɲa, an ta jabi. An na hoho na minna ɲa Alla hi kallen ŋa lenkiya, an tan kalli ken kotan ŋa. إذن ke na konnan ciraxu ɲa, an ga ɲa ga na sasa, na ŋarjaxan killun ŋa sa, goro tammintan maxa, na ŋarjaxa. إذن ho sire, xeeri, a wa ken jawundini katta hadamarenmen ŋa. Sahih. Amma kebe ga ni ho buren ŋa hadamarenmen ŋa ken murunu, Allah subhanahu wa ta'ala a nta ken jawundini katta yi. Tunkante jalla wa ala, ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. إذن an ɲimmena dulangan na ho ɲankanta jawundini. إذن aya manan ni ke ya, walakin a manan ni a na laqqen ŋuyo kane wa. O na du langa, o na buru langa, o na remmu langa, o na xe bonen na ta to o duya. La, aya manan pati ke. Manan ni kannan xa ke jikku bure be hakene ko na ke wara. Du langande ke, na bonen muru katta duya, katto na burunga, katto remmunga, aya manan ni no hata baka ke maxa. A do na Alla konnan ciraxu a da hinnen xa ga bangando da, a da segumaxunga. Murundu ku illi su gillo ko ay, xeeri ŋa na ken jaabi batte ndo batte ti jonŋe ŋa. Amma kebe ga ni ho bure ŋa, maxa ɲimme tampinda nta ken jaabini ti jonŋe ŋa. Walakin ay wa di a wa jaabini. O da ho ŋari kebe ga taxu ni remme langa, ken da ɲa remme ŋa tunŋa ŋa. A ɲa kunda, a ɲa kunda, a ɲa kunda, a kama ŋa da ra muru moxon be Alla da kine ken ɲa moxo a di. Kaman taxu a ni remme langa, yelli ga na kari, yelli ay me ga nta du dan taxi, yella a hudi ŋa ne wasene kota ma ga nta bira ŋa, hiɲa ga ra muru moxo be. Sahe, ken ni balawu ɲa yi. Sarano ŋa ɲa lan kisunŋa, o kumanu do habanu kun taxu ni salli tappi ɲa kamma di buja ɲa kamma i ga duwa no dangani. Amma lenki o ku do yaxu, o ku taxunu a, o go o remmun langana, o ku taxunu a, o ga du langana. I kundu an ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ga da xeeri be wara muru, Allah da ken jaabi dangani. I do dangani ti xeeri ŋa, i do dangani ti jamu ŋa. Amma yala o ku da telenŋon taxu ɲa, i ku ɲi salli tappi ɲa kamma, walla buja ɲa kamma. I wa duwa no ku da ti xeerin cu su ka humanten ŋa. Hammi su, ay an ŋa yaxarin xase ŋalli, a di sadaxa ɲo ken ɲaana, a ga daga na sadaxa nde ɲi remmun dangani. Sadaxa ɲo ken ɲaana maxa, a ga daga na sadaxa ndi. An ŋa tanan xa ŋalli ken, haben xa ŋalli ken ɲa moxo ya. Walakin o ku da haraxu kannan xa ga yi, o ku da haraxu langande, a do ken xa wara dagana. A ti ken kamma nan giri, a ga nta soro nan daga tete. Idan, ولو يعجل الله, Alla ga ɲi jawundini, keɲendini, للناس, soron danŋa ni, الشر, ho buren ŋa, استعجالهم, koy i jaw muriyen ŋa, بالخير, ti xeerin ŋa, لقضي, genpin ŋa, a ɲi timmandini, إليهم, kati kun ŋa, أجلهم, i saatun ŋa, genpin ŋa, i ɲi kun saatun timmandini kati ya, i ɲi saatun la kutunu kati ya. Xa tunkanti a nta ke ɲaana, a nta jawunde ɲaani danŋa ni ti ho bure be ga ra muru. Tunkanti ken taxoto ho tanano ŋa ke be ga n xora ke ya. فنذر الذين, o wa yemmun toxono ŋa, نذر maana نترك. O wa yemmun toxono ŋa, لا يرجون, yemmu ku benu ga nta jigindini. Ay gonu ti yemmu ku benu ga nta kanna, لقاءنا, o gemmalle ma ŋa qiyaman kota, o kun toxono ŋa, في طغيانهم, i ken parandangiyen di, أي في تجاوزهم. Tughyanun ni kannan xaxaye التجاوز. Ken ni ken parandangiyen ɲa. Tunkanti جل وعلا: إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. طغى maana تجاوز. O wi toxo في طغيانهم, i ken parandangiyen di, يعمهون العمه. عمه، يعمه. عمه, a ni kannan xaxaya, maana العمي, hinku. O wi toxo i ken parandangiyen di يعمهون, أي يعمون, i ga hinkini. Hillando gomonti, عمه ni kannan xaxayi, الحيرة والتردد, la sanna do gere gere. I kun to a yemmun toxono ŋa ku benu ga nta jigindini o gemmalle ma ŋa qiyaman kota. O yi toxo mani di في طغيانهم, i ken parandangiyen di, يعمهون أي يتحيرون ويترددون, i ga la samini, i ga gere gerene. Idan sere be ga na ken parandanga ŋa ma tuubi tunka ŋa n toxo ke ɲa moxo di. Amma ke be ga na tuubu lamuru, a na maxa gemu katta tuubun ŋa. Ku benu ga ken parandangi ga ma tuubu ramuru ti ya, tunka ŋa mani ɲaana ta telenŋon taxun ŋa, a wi toxi ken parandange ke di, i ga gere gerene, i ga la samini ken noxon di, on daga. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Tunka ŋa جل وعلا, a hay xibaarinden ɲaana ti hadamarenmen ŋa li halan ŋa. Bonen ŋa na i no haxatin be, a do xeeri ŋa na haxatin be, hadamarenmen ŋa li halan ŋa ni ke be ya. Tunkante, وإذا مس الإنسان, gella ga na hadamarenmen meme, mani ga na meme, الضر, tooran ŋa. Toora ŋa na meme, toora ke ni kannan xayre, ho ga ni toora manpoy, kori xote ŋa na meme, watte ŋa na meme, lasamme ŋa na meme, toɲaŋunde ŋa na meme, ho ga ni toora su ka humante ŋa ro na noxon di, taxallen buru ŋa na meme, golliɲallen buru ŋa na meme, sumpu buru ŋa na meme, ho ho jata noxon di, a wa durru ke noxon di. Gelli toora ŋa ke ŋa na hadamarenmen meme. Yere tunka nda massu ɲa ko a ma ti وإذا أصاب الإنسان, ti kan moxo وإذا مس. Na koy nanti har biccinne ga na hadamarenmen kita gelli toora ŋa, a li hala ɲaana kundwa. Sabare nta dangani. A ni mani ya li xa na dunke a ni. A ni mani xa xay jawoŋa na dunke a ni. Idan, sabare honne su nta maxa. A da meme noxu be tan na ɲeme. Xo an gele ŋa ti nta to cay. Gelli toora ke ŋa na hadamarenmen meme yere, الإنسان, hadamarenmen kanna. Ay gonun ti ken hadamaren kafirin ɲa. Hillando gomonte la, hadamaren kafirin peti ke a ni kannan xa xay hadamarenmen cuusu ka humante. A kafirin da silamin cuusu ka humanten xa, silamin ŋa a jikku siren do lemanan kaxu be ga maxa, ken ŋa bugandini aya ke lagarundi. Warni silamin xa walla xilli, a wala xa do xa sana katta alle toora ŋa na kita. Amma a lagaren ga ɲaana ke be ya, فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه, ke ti silami jikku ya. Idan silami ŋa ri no ho hana ke den xa nta ri no hillandi ke. Sahih, mana aya ke lagaru antarna di. Amma an ga na ti hadamaren kahiri ɲa ni, idan an ta hatajini katta bugundindo do londe ya. Gelli mantora ya ken ga na hadamaren me meme, da'ana, a wo ku xilli. Hadamaren me ko xilli, a wo xilli katta maniya. لكشفه وإزالته ورفعه. Tora ke girndinden dangani, a da wurginden dangani. Tora ŋa na hadamaren men kita, yala walla xilli nan tana hoka hu tora ke wa. Walli ga moxon be i siren nu kunda ni toxo kunduta, hara ga ma giri bakano ŋa la hillo ken tanon. An ta xilli nan tana hoka hu tora ke. An ta xilli gaga nanti tora ke be gi kamma ke i baka. Hara ga ma giri a siren nu kundu. Abadan, a na xilla bil aks maniya, لكشف الضر, tora ke girndinden dangani, a na Alla xilli katta ken ŋa. Idan gelli mantora ŋa ga na hadamaren me meme da'ana, hadamaren me ŋa a wo ku xilli. لجنبه, li ke be hakene ke lamu ke mufassiruna ɲugonu daga, i ti بمعنى على، أي على جنبه. A wo xilli i tetten kamma. Yani a wo xilli kan ɲa moxo di, على جنبه, alhala i tetten kamma. Ku banu ga ga ti, o na fexi moxo ŋa, لجنبه, i tetten dangani. Sahih, walakin an na fasari i tetten kamma, ken ɲa laxayantan dangani. A wo xilli saxana ga na ke ŋa مضطجع. Saxana ga na kama ŋa على جنبه, i tetten kamma. O na mani ɲa, o na tora ŋurgi bakano ŋa. أو قاعدا, ma ke a heti. Walla ken ga he hadamaren men ŋa, a wo xilli taxana ga na ya. A wo xilli katta maniya, tora ke o na ken girindi bakano ŋa. أو قائما, walla ken ga he sikkana ga na ke ŋa, a wo xilli sikke ŋa li halandi, nanti tora ke o na girindi baki yimmen. إذن لجنبه حال، أو قاعدا حال، أو قائما حال. Alhala a wo xilli saxana ga na i tetten kamma. أو قاعدا, walla ken ga li hala taxana ga ni, أو قائما, walla ken ga li hala mani ga ni sikkana ga ni. Kun ɲa moxonu su ka humanten ŋa, a wa mani ɲaana, a wo xilli. Yani kun ta manan ni kannan xaxay, mana ali halan tu su ka humanten da a wo xilli. An da i saxa wa a wo xilli. A taxunte a wo xilli. A siginten xa a wo xilli. Alhalan su ka humante, a xoni na xirinden toxono ŋa ma tora ŋa na giri. Amma ken ŋa i nanti a n taxunte ɲa na xilli, walli n siginte ken ta di, a ga alhala su di, ya Rabbi, ya Rabbi, Alla ga duxa sana katta Alla ya. Ke tora be hakene ke a na girindi baki men. Hillandi gumun ti, aw ke be hakene ke. I ti amanan peti, تنويع الأحوال, ko ta hano ga da ko moxon be. Tani kannan xaxay, لأصناف المضار, tora yemmen nonen dangani. Gelli tora ŋa na ke be meme. A to wa, tora ŋa xoto a moxo burara nta har gilli nan taxu diga mara na sigi. A saxunte ka nta Alla xirinden toxono ŋa, walla xilli saxana ga na i tetten kamma. Hillandin xaxa ke be alhalan ga n pasa ke ŋa, a ra wa gilli nan taxun, xa ra nta gilli nan sigi. A ga nta Alla xirinden toxono, walla xilli taxana ga na yi. Sikkandi ke be alhalan ga n pasi su ko mante ŋa, a ra ga gilli nan sigi, a ga nta Alla xirinden toxono ŋa, walla xilli sikkana ga na yi. I ti na sabu ɲa misale do ga na ɲa watte ɲe, watunto ŋa alhalan ni ke, watunte ga na saxa a ra nta taxu. Watunte ga da a ra taxunon xa a ra nta gilli nan sigi, a ro no laxa heyandi. Watunte ga di kella wa gilli nan sigi. Idan, watunte ŋa alhala su su di, a wa man ɲaana, a wa Alla xilla ga alhala su di, a nta karini na Alla toxono. Idan, i kun ta ni kannan xaxa ya, mana mantora yemmen nonu ŋa alhala. A ga na watte ga he ga di tora tana ga ni a ga ga ke ɲa moxo di ya. Idan, ku tafsir nu hilli be hakene ke ya. Hono a digamunu hillandi ke kamma, walakin sun tafsir sahanto ɲi. Imma na ɲa alhala ŋa, imma na ɲa tora yemmun xaxa nonen ŋa. Ke be hakene ke ya, yala ken ta xure ɲa kamma wa. Tora ŋa na i no haxatin be. Wallahi al-azim, an ŋa yigonu ŋa la, i ga ra diina lagi i na xanen de haxatin be la samme ɲa ni ya. Haxatin an ŋa ni hantina har la samme ke ga ni toxono ŋa. Dimma ga ya ke ŋa na bare ken paxati an na ŋa ra na diina ke raga moxo yigo di. Ken paxa ta do duwanŋe ɲan, ta do salle ɲana me, ta do Qur'anan xaranŋe ɲan, ali halan na xusan taxa suro. Amma bira kebe yaxare ŋa na sage kattey, a ga ɲaana moxo be tunka ŋarini ken maxan kuto da. Fo xa ni kori xote ŋa na haxatin be, ken paxa ta a na xusan taxa ɲa lemina siriya. Na ɲoro, a na xa duxa sana, walla xilla, Alla bata ho ɲaana. Xa kori ken da jonŋe daga na ga illo honnu kitata. An ga ŋalle, a yille ne bantene sallun ŋa honne. An ga ŋalle xarlana, i tanbaka kundi honne, honne, honne. Gangen ke hergo, an da ɲa suxuba ŋa mamen suxuba. Baka heti. Ho ga no kundu ŋa watte ŋa na i ke ari hala ɲammo ga gani, watte ŋa na ga timbe duwa ŋa ɲanta, Allan xibare ɲanta, Allan xibare ɲani. Nxa nda saha, an ti noxo o sere tuwinte ke heti, kebe watunde ŋa ɲa Allan pinŋa wurondo kiye. Kalimatu shahada ŋa may bakara kanni la ilaha illallah, la ilaha illallah, an ti na hetiya. Sasa kayindi dumben do bakara ndigamu ɲana batten. Yala n xawa ke ɲa moxo adi. Taban, hadamaran men ŋa, haqiqa an taxa wanan dunene. Ndo ma konna gada, dimma kebe docteurunun ŋa, i ga jonŋe na li Misra. Qahira, i ga jonŋe na li Misra. Ko ɲi no ŋa, ken ni hatan bindin doxotoro ɲa yi. A ti ni soron da ŋa ni doxotoronu ku benu ga ni garanto ɲa ni. I dan ku i tunta hoho jarne, i tuhuncu ku do hoynu ku. Garu ɲa ni na hante i na kunda, ay borondini moxo siri. Pour que soron na maxa daga kun noxu ŋa i li kati ke ya. Ay mere me ŋa tu. Wuron da ti yaqqen da ti na lemine ŋutu i da daga kate karama. Yaxaren tanke ɲama ti kurante hoho ya nambarto ɲa ni garanto ɲa ni. A ti na soron jamba ni ɲimme ga jamba wa. Nke xalle ke ni gadi kinda moxon be, an na ke do ke xote, an na ke inca, an ni saxu jinŋa i na mini. Ku da xara i watu. Kitabu ɲa dabanten ni maxa. Ke a ke surono, a ke surono. Nke nta munda soron nan daga no ŋa, warni soron ŋa na daga no, nta ho kitta. Na soron jamba ni ɲimme ja, lemine ŋutu on daga karama. I da lemine ŋutu na daga katta doxotoro ŋa, doxotoro nda i tunkine. Idan, a ga soron jamba, nxa mi me jamba. Maka a heti. Amma hono ano ŋa i tuwani, kun ŋa i wari menu jambana. Ay gonu ŋa tora ŋa na xoto haxatin bane, an tini rono hilla kapendi ken paxatiya. Mobili ŋa na i genne haxatin bane, an tini rono hilla kapendi ken paxatiɲe. Aya te ŋa na bare haxatin bane, an tini rono hilla kapendi ken paxatiɲe. Are me ŋa tunte ŋa na haxatin bane, an tini rono hilla kapendi ken paxatiɲe. Naburu ŋa na jonŋo ɲeme ŋa, an tini rono hilla kapendi ken paxatiɲe. Yani, kayfi ɲani ke. Ken ya an ga kebe muru nan pay nan pilla lataya. La samme ŋa na ra ga ɲa hoho ya, tora ŋa ra ga ɲa hoho, a girindanan ni koya. Allah subhanahu wa ta'ala. Ko xa nan jaabindaana Allah subhanahu wa ta'ala. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. Idan hontano ŋa ga mantora yemmen jaabini ma ga nta Allah. An ga na Allah toxono nan daga sere xiri ti woli yani, walla ke ŋa ni ke ani ke ay, an da ndu jamba, an muri honka, an da Allah tume ga gadi. Idan hadamaren men ŋa li hala ɲani ke ya, ke heti hoya hadamaren me o ga be xuna kamma. Ke heti hoya o ga hadamaren men jaragina kamma. Ko na hadamaren men jaragini mani kamma, a garni moxo be ɲa sasa. Ken ŋa na wutu gelle aya ke jonŋa de ŋa na li ke heti be xunde ya. Mantora ŋa na ŋa an taxunta an tetten kamma Allah xiri, an taxunta Allah xiri, an ciginta Allah xiri, an ga mobilinda Allah xiri, an ga moton kamma Allah xiri, an ga ntanga Allah xiri, an ga ntenda Allah xiri, an bitiginda Allah xiri. Ke heti lebu yan kamma. Amma lebu na minna. فلما كشفنا, sunkanti bira kebe o ku ga na girindinde ɲa. Al-kashfu ni kannan xaxaye, al-izala, na honŋa na girindi, wa rafu a do na wurugi. Sahih. فلما كشفنا, dimma kebe o ku ga girindindi, kashfu ale silindi kannan xaxa, a go yirame ŋa an kitte ŋa sasa, an da yirame ke girindi bakkan kitte ke. Watil kada al-kashfu arabun xannen di. Mana ho kebe suturunte ŋa ni kebe ga da suturi, na ken girindi bakka kamma. Tunkanti bira kebe o ku ga da uruginde ɲa anhu bakka hadamaren men maxa, o da mani urugi bakka maxa, durrahu a tora ke ya, tora kebe ga da meme. Bira kebe a ga do xiri, o ga konnan cira o ga kamma. Na ken tora girindi bakka kamma, yala a dume ken xirinde kamma wa. Yala ɲa kufane Allah dan ke nema xore dangani wa. Warni na neman kiɲanga, nema na ngan xawa Allah kufana kamma. Na toran xaɲonto bakka ɲimmen di nema na ngan xawa Allah kufana kamma. Dimma kebe o ga da ke la samme be hay kene ke, ke tora be hay kene ke, ke korgote do ke watti gote be hay kene ke, o ga da ken girindi bakka kamma. A ri hana ɲa kan moxo ga, tunkanti jalla wa ala. Marra, hadamaren pi surunŋalle, mada, a dangi. Mana marra wastamarra ala kufrihi. A ken dumiya nan dangi i kafiraxu ke kamma, mana i hi surunŋallaxu ke kamma. Marra ala kufrihi wastamarra, mada wastamarra. A dumiya i hi surunŋallaxu ke kamma, ka'an lam yad'una, an ti noxo a ke ŋa a ma ku giriya, ila durrin, katta tooraya, massa, ken toora ga da ken meme. Idan jaragin ni ke ya yi. Hoyen na minna, be xunnen na minna irani. Dimma ke be o ga da a toora ke wurugi baka kamma, a dume i hi sirinŋallaxu ke kamma, an ti noxo a ma ku xiri, katta maniya, ila durrin, ay ila kashfi durrin, katta toora girindindeya. An ti noxo a ke ŋa a ma ku xiri katta toora girindindeya yi, massahu, toora ke be ga ɲi ga da meme nan xaso. Yala hinnan xawa ke ɲa moxo a di. Ken kota batara an ke, yani ay gonu ŋa i ga na i la sammendi, i daga na korosu gillu a mundo. An ga ni ŋari mete, an di ŋarta soyin dallaga. Karta xa do korosu. Haran ŋa ma kalla kendi, an ga tunu nanti kay fimpinya hakene ke ya. Walla ken ŋa an ga na ŋarta xunu misiden numa ga da jungon buga nanti ne i ke samu alenke wa. Karta xa miside. Walla ga ne garla ŋa anti na ga na nene a na siti na taxunu, ala saminte ŋa taxunu. An ga tunu nanti ke do garla kibare ma donu. Hotana he toora ɲaana no. Maka he. Idan toora ŋa na ra an tinto katta Alla, ko ŋa ra kanna moxo be ken peti lebu ya. Amma lebu na minna, Alla ga na toora ŋirindi haxati be, nan kusan taxa sage katta kafiraxu ŋa, katta hisro ŋa laxu ŋa, nan duma kamma lebu na ira. Ken ga ho hana ke ken peti lebu ya. An ga ma Alla xirande ga na ko do. Ikhwani, sere su, toora ŋa nan kita an ga daga na Alla tanan xiri. A holo xe an ga ɲaana bidiya ŋume, walla ken ga ha ho xore an ga ɲaana hilla kapane, xirinde ɲa moxon danŋa. Xirinde ke ga na an kiɲa bidiya, an ga ɲaana bidiya ŋume, an da an kiɲa hilla kapane, an ga ɲaana maniya, an ga ɲaana hilla kapana. Warna Allah subhanahu wa ta'ala, a do ɲamariya nan toni xiri, na koyo i ga nanti i tinte ɲanoya. O ga ni xiri su i wo jaabina. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني. I tinte tinte ɲaana. An da xiri a da n jaabi. A ti xadi jalla wa ala, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Xa di n xiri ŋa jaabinde ɲaana axa kamma. Mana ŋa jaabinde ɲaana axa danŋani. Hadamaren ma an ga na ɲaaga butuwa, an do seren ga linŋo linŋo lenka an da ɲaaga. A wa soyina a tini ke to bure n ka palle maɲan. Xumbana ɲaaga ho a bakka diina ŋa, xumbana Alla ɲaaga a ga nda kiɲa xa so a ɲaana tumba ke ŋa. Sahih. A ga nda kiɲa xa so a ɲaana tumba ke ŋa. Hadamaren ma an ga na ɲaaga a nan xonni a butta ŋa a tampini. Amma an ga na Alla ɲaaga a ɲaxalini katta ŋa. Alla na munda o ni baane a ɲaaga, o maxa tana ɲaaga. Hadithul qudsi na ti, وإذا سألت فاسأل الله. Gella an ga na ɲaaga na Alla ɲaaga. Hoda kayfi koni ndangani, haxati mbogani, jamanu ɲugonu yere ga he. A ti kota yugo yani, ho ɲino ŋa ken paxati senga da, ŋa tu senga ne ho ga bere ntami yirindi moxo siri. A da yugo xase go ŋara, a ti yugo xase ke dangani, a ti an bira do ŋani kebe kota su, xa ga tini kebe da ma ho jonko walla tuse, xa da koni kebe ga linga xa da. Kota salla wuti maxa. Kota su a liwa kinne. I sigita ho hoy, wanga i gonu ŋalli ga konni moxon be. N cigita n po hoy, kene haratun ken panga de. I go ga sente a ti, nan cigiti ho a ti a bo, a ti nta ken munde, i ga kebe munda. Kota su war nan kitten paga senga, nan kitte ka sa sen kulle kebe, an ga wutu ŋuɲe ke di. An na ken kini a ken ɲa lingi dangani. I go ga sen na kunnu yo kota sa na ri lemme liro hausan ke ɲa, a na wutu a na kine. Kota are a da ɲa lixinten ni, ewa, ti lemme liro kota su hausan ke ɲa, lada ŋarage kebe kamma. Mana lahidu ŋarage kebe kamma. A ti papa, an xa ga ɲaxen ti lixinten ŋa, senga ŋura ɲimmen daga n kitten paga. A ti lemme, a tanga digamunu kota mbe nke miri ke, an ke ma miray. Ke hay se ɲe, nga ɲingalli do maxo jonko ɲelen ki xa. Se an da ken noxun koy ŋa, xa ngalli do maxo jonko ɲelen ki xa. Yala katunde ma ɲini wa. Ken ŋa ma ɲi digan buye ɲa ɲini. Idan Alla na sikki ti seren po hoya. Hadamarenme ra nta sikki ti sere hoya. Alla nta ɲimme wure diga mara tana ŋa. Fahim? Ken ɲa ni Alla a ga ti Al-Qayyum. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. A ken ɲa ni sikkana ŋa ti taga honun po hondan binne ya. I sahana ŋa, i ganden na ŋa, i minne na ŋa, i ho hondan binne. A ya ni sikkana ŋa ta su ka humanten. Amma hadamarenme abadan. Alla du roxotun honnen xa Alla nta ɲaana sikkana, ta ɲimme ya, diga mara tana ŋa. Idan yere be hakene ke, xoron laga do ga sakata Alla i toora ŋa no kita. Amma toora ŋa na dangi, on dume ken kamma kufandana ya, a neman dangani. Amma on maxa ɲa ko ke hadamaren pisuru ŋalle moxo, toora ngiri no kuba a sage kati kafira o ŋa nan duma kamma. Tunkanti kadhalika, hinna ke ɲa moxo a do, xo ga da ke yamba ke yaxen kane moxon be, zuyyina, i yambandi, lil musrifina, xenparandanganon dangani ma, ho ŋa ho kebe, kanu, i ga ni, ya'maluna, i ga ɲa gollini, i ti ay, ya'malunahu, i ga ni ken gollini. Xo Alla ga da ke yamba ke hadamaren pisuru ŋalle yaxen kane moxon be, an cagero halle na ɲa hisuru ŋalle ya, tunkanti Allah subhanahu wa ta'ala a yambandi xenparandanganon dangani hibe ga gollini. Ken yambante ɲa ni yaxen kane nanti ho sire ɲa ni. Xenparandangano ŋa hoho dabarni, i maxa me ho siren ta duna di. I maxa me kame dabara, me wujine dabari ho xantiyaxa. A na ɲi xa hinta ke ɲa moxo di. Xe farenti alayhi salatu wassalam, عجبا لأمر المؤمن. A ti kayfi wa muminin xibaren dangani alayhi salatu wassalam. Na sabu ɲa mani ya muminin ŋa gelli xeeri ga na kita, a na ɲa dangani xeeriya. Bone xa ga na kita, a na ɲa dangani xeeriya. Ken nta sere su dangani ma ga nta muminin bane. O axin cilami ɲugo a ɲi Amerika, ke hadita a da hami moxo siri. Nanti mumini xe farenti kayfi wa muminin xibaren da. Ke kayfi nta sere su da ma ga nta mumini. An da xeeri kita, a na Alla neman kuha, Alla na jidi. Bone xa yimme nda kita, a na sabari, Alla na haraxa dangani xeeri, a na baraji xadi. A ken na ke ɲa moxo a di gollana ɲaani kota su an da ro i patron kamma, biron noxon di patron ŋa kota su an tini, duna problème nti yan xa yimme nda, duna la sa men cu a yimme nda. Ya xon ti linte an ti noxo yi tanani. Ken ni golliɲa ŋa na ɲaani tugare ke bana raga xa ɲaxalinte ɲeni. An de rona kamma xa tu su a ɲaxalinte ɲeni. A ta dangana ti ŋa mundo masala. A ti nke ani patron ke golliɲa nka su ni ɲaxallen ŋa. Ke golliɲa nka na bure ke su ni nke ya xalle a kota su nke lixinte ɲeni. Mbutin xasante ɲeni. An ken tugade ke bane ani, nxantan bane tugana. Na xa su tugana yere, a xa tammani mesere. Walla a xa kama mani mesere. An ken tugade bicinne ke bane da mbaga kota su an ga ɲaxali nan coyinte. Golliɲa nkan cugani nke be nkonto ke kita. Mani na maxa, an na mani kamma. A ti patron da, a ti wa hoxore kamma. A ta sabun ni mani i ke ni silami ɲa. Ken ɲa ni kota su i ga ɲaxalini. O xe fare alayhi salatu wassalam, a ti kayfi wa muminin xibaren dangani. A ti ken nta sere su da ma ga nta mumini. An ken peti mumini, Alla nta ken kitta. Ken kayfi ni kebe ya, hadamaren me hinu hillani. An ga bonendi walla ken ga an ga jamundi. Bonen ga na muminin kita sabarni, Alla na baraji xeeriya na haraga dangani jamu xaxaya. Gelli xeerin xaxa ga na muminin kita, a na Alla neman kufa, Alla na jide. O ku ho ga do kita perdinto dangana di, xafunta di. O do jamu ga na me ŋari kotan be xeerin kotani, a tana ga na ri kotan be xa bonen to ku dangana di. Kan biran ŋa i ke, i nta tu i ga n xawi haten kalli kamma xo an ke moxo kebe ya. I nta tu i ga n xawa butin xasana xo an moxo kebe, i nta tu i ga n xawa sunana xo an moxo ŋa. Warni kotan tuni ke dangani xeeriya, an ken xaxa maxa, an ga na ho kita kotan be, an na ɲaxali, an ga ma ho kita kotan be, an perdi, an cuxa perdi, ke a ni ke ɲaxalinten ga ni. Patron da wuyen jonŋa, ya xa njinŋa yan xana wunu lagaru ma xanne nga bakka. Yugu xorangi jimma imma girkitawa. Woni an kan coro landa mani a ti da bana na biro ni ma ho ɲeyi. Xa da me tirni. Patron mani ɲa do giji me ŋa, mais i ti ay tamma ga ti na wara ŋu, a ga wunu ke ba ɲa na to. A wuma a ga mona kinu wuyendi haxati mbe. Ba ti sasa ke, ke silamaxu ro na di kammo. A ti sedi sohon bane. I wa sedi sohon ko nan na ɲa silami xoy moxo. Alla sirono dina ti ya noxon di me. A tani ki dangana da sedi sohon ka da ro silamaxu. Sune ngiri bakkano, la samme ngiri bakkano. Amma ka hini kay fi ŋo ku benu ga sare silamaxun di. Nan Qur'anu xondo ku konto ku di menun pamine harsa. O konti le manan ka hungutu harsa. O gana maxa kotan be be so a tuna nda ɲaxalinte ɲani. An ga soyini hari hankenda. Amma koringa na hari walla xalisunun ga tinto ɲeme ŋa tan nan tinin ke anda ko ɲanga. Anda gana me ŋa ran tina xori moxo ɲa ke da ga butanga ko an gana balaw ɲa yan kanda kamma. Idan ken ta ga ɲana mumini ani halay. Nga jike hame kitade. Idan tunkante kadalika ko Alla ga da ku hi surŋa lawo ke yambi ya ren kane moxon be. Ho ma ɲante ɲani ki kunda ŋari ho sireya. زين مبني لما لم يسمى فاعله. I da yambande ɲa للمسرفين xenparandangano ndangani. I da mani yambi dangani. Ma ho hondan binne ya. كانوا i ku ŋa ni يعملون, mana يعملونه i ga ni ken gollini. On daga. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا. كذلك نجزي القوم المجرمين. Ken palle tunkanti jalla wa ala, ولقد أهلكنا, haqiqa o ku o halakindi. القرون, jamandun konŋa, من قبلكم, axa kun kane. القرن, ay gonon tani tandume sine. القرون جمع قرن. Qarni, honu ti tandume sine, honu ti tancege, honu tankabe, honu ti kame. Amma ku benu ga daga nanti kame, ku ɲa jaman gabe ni. I ti na sabu ɲa mani, qarni ni mani ya, ŋa ta Arabu jaati gabe maxa. Ahadi, ken ŋi maxa bana njatu, ko bane, hillo, ɲeru dagana. Fo tanano ŋa i na ti kunda al-uqudu. Uqudu ni kannan kaxa tammunu. Tammu, tampille, tanjike, i na ti kunda ŋa ni al-uqud. Al-qurun, qurunu nun xa i maxa ken ni kamanjatun ŋa. Kame, kamo hilli dagana. Idan Arabu kusu kamanten ŋi maxa. Idan qarnu ni kannan kaxa kame sine. Sahih. I ti dalilen xa i maxa Abdullah bin Busr radiyallahu anhu. I ti faren ta dangani kota yogo ya alayhi salatu wassalam. A ti تعيش قرنا. An ga qarni bane an ga birana. A faten ga ra ku benu ɲi, i da ɲi Abdullah bin Busr a da kame sina bira. Idan ken na ko nanti qarnu ni kannan kaxa yi 100 سنة, kame sine. O ku halakindi jamandun konŋa من قبلكم, gelli axa kun kane. O di halaki nanti barmande intaliŋo dawa, ayi, i halaki kan paxatiya. لما ظلموا, bire kebe i ga da toɲaŋunden ɲa. أي حين ظلموا, bire kebe i ga da toɲaŋunden ɲa. أي ظلموا أنفسهم, i ga da i du toɲa. بالشرك, ti hilla kappen ŋa, والكفر, a do kafiraxun ŋa. وظلموا غيرهم, i ga da i tanan xa ga toɲa. Warni hilla kappen ŋa gelli toɲaŋunden ɲa. Tunkanti jalla wa ala Luqmanu qissandi, إن الشرك لظلم عظيم. Hilla kappe a ni toɲaŋundi xoore ɲa. A ti xadi, والكافرون هم الظالمون. Kafirunu i kun ni toɲaŋundano ɲa. Idan, toɲaŋunden po xooren ni kannan kaxa hilla kappen do kafiraxun. Idan, a gelli toɲaŋunden ɲigo xa yi an nan tanan xa toɲa. Ti digamen ŋa, ti ɲangollen ŋa, ti nambaranden ŋa, na xa sunu ɲiga hasida dagana, idan ken xa gelli toɲaŋunden ŋa. O di halaki maniya, bire kebe i ga da toɲaŋunden ɲa, xo axa ga da ɲa moxon be. وجاءتهم رسلهم, i ga farulli ya, بالبينات, ti dalilu banganto ŋa, xa ke su ka humante, i ma tonŋundi ti xe faru ku ya dalilu banganto kuma haju siriya. وما كانوا, yere be hay kene ke soxenne ra, ay gonu ti عاطف, yani ke be hay kene ke, waw ke be hay kene ke حرف عطف, ما كانوا ليؤمنوا, معطوف على لما ظلموا, i ti ken ni a sagene katta لما ظلموا ken. Bire be i ga da toɲaŋunden ɲa, وما كانوا, i kun ma ɲa, ليؤمنوا, ku do i nan tonŋundi. I kun ma ɲa kudi nan tonŋundi, ken palle na ti mani, وجاءتهم رسلهم, i ga faarun li ya, بالبينات, ti dalilu banganton ŋa, xa i ma toɲaŋunden toxono, i ma limaanankaaxun xa ga wutu. Hillandugumun ti جملة اعتراضية. I ti ke be hakene ke jumla na a ga ro digaame ke noxon di yere xa, a nta gelli digaame ɲugoya. Maana a ro, a nta kaane di, a nta halle ga ga di. لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات كذلك نجزي القوم المجرمين. وما كانوا ليؤمنوا, i ti ken nta gella ko جملة اعتراضية. Tunkandi i haqiqa ɲa bangandi nanti, a xo ho anti tunka hari ga ra du toɲaŋunden ɲa, yala i kun ma katina ho wo dabari, i ra ga ro no arjanna di moxon be ga kisini halake ŋa tunkanti وما كانوا, i kun ma ɲa ليؤمنوا i ga toŋa lamu ke be hakene ke ya, o na ti حرف زائد للتقوية، أي لتقوية النفي وتأكيده. إذن وما كانوا, i kun ma ɲa ليؤمنوا, ku do i nan toŋondi. كذلك, tunkanti hinna ke ɲa moxo di. Xo i ga ra ku toɲaŋundanu tugati gollun ŋa ni halaki moxon be, a ma ken pi baane ya de, نجزي, o wa tugandini, القوم, soron ŋa, المجرمين, ku benu ga ni yango buri ɲaŋano ŋa. Yango buri ɲaŋana ga no xusu ya i wi tuganati i gollun ŋa, xo i ga ra ku tugati i gollun ŋa ɲa moxo be. Mujrimun ni kan nan xa maana فاعل الإجرام, ke be ga golli buren dabarini. Yango buri ɲaŋana, xo i ga tini ke be da criminel. Mujrimun ni ken ɲa. Tunkanti xo i ga ra ku toɲaŋundanu tugati gollen ŋa moxon be, o wa tugandini yango buri ɲaŋana be su ya a gollen ŋa, a ga nuxu be, a ga dingira be, a ga ri hala be di, a do siran paso be ga ni. Wanda, a nta dugu tana abadan. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Tunkanti, ثم جعلناكم, sage kan palle, kun pala ken palle, o da ga kuɲa, خلائف جمع خليفة. Khalifa ni kan nan xa ga soxindana. Sahih. Amma ŋari fare alayhi salatu wassalam, a ga Fatiha ga timbe, i da Abu Bakr giri nanti mani, i ti خليفة رسول الله عليه الصلاة والسلام, Alla faren coxindana. Idan Abu Bakr ɲi xilli kan nan xa ga khalifa, khalifa ɲaɲa Abu Bakr ya, faren coxindana, alayhi salatu wassalam. Abu Bakr ga Fatiha ga timbe Umaru ri, radiyallahu anhu. Umaru ga ri haga timbe ti telenŋontaxun ŋa, i ta dangani خليفة رسول الله. Alla faren coxindanan coxindana, sahabanun ti ken gila, خليفة رسول الله, ken gila. I ti sasa yalo nta toxo hayno gan xawa ke be konni ya kitawa, o na khalifa ke ara. Warni ken gila buru. I xusanta maxa gemu nan to na toxora amirul mu'minina. Mu'minunu ɲimmanke. Idan Umaru ni kan nan xa ga amirul mu'minina. Usmani na ye, Aliyu na ye, amma Abu Bakr a ken ɲi khalifa. Sahih. Yani suni bane ɲe, amma sahabanu ga da istilahu beru ti ken ɲi hakene ke ya, mana ga da sehe bere ti. Idan khalifa ni kan nan xa ga soxindana, tunkanti jalla wa ala. إني جاعل في الأرض خليفة. Nke ni ɲaŋondana ŋuɲandi soxindano ya. Idan tunkanti خلائف, sage ken pallo da ga kuɲa soxindano ya في الأرض ŋuɲandi. Kan paxati من بعدهم i halakiyen palle. Ken ɲa no xaramoxo yigo rahimahullah. Ko ta yigo ga tafsirin ŋa, ke aya tafsirin ŋa. A tanga ŋuɲe su xobo nan tuwaxu na ladi nanti hure a xalleni. Ko ta yigo ya an xa ɲaana hure, xo a kama ŋa ɲa hure moxon be. A kama ɲimme a xobeni ŋa, a ma ŋuɲe ke dabari o. A da kita sere ay walla a da wutu sere ga yendi. Ŋuɲe su ga duna ŋuɲan xote ke kamma a kama awa burene sasa. Bada kurun xallu ɲene. A tanga ŋuɲe su xobono, xalisi ŋa be ŋa maxa, ŋa gaxantu ndabari, ŋa ke dabarini. A ta dagante nan dan xa maxa mungu de. Maxa mungu de, garanto xore ŋa no na horan kane laxara. Warna an pay hure ɲa xallen xobono, kote ŋalinte tanar nan xa hure xallen xobo. Sikka sunta ke di. Kote ŋalinte warna xobo, ken da ɲa an xa ɲa hure xay. Idan, o hay kene, o hay ga ɲa kagumun ŋa kono halle, hurun palle a do ku ga ɲa kagumun ŋa, an kisima ga ɲi no an paba ra nta xugumene kandi. Makahe, an paba ga ɲi no haxati me an xugume dan kiti nan katu. Sasa kun taxano an ke ɲan cingini kita. An ga Allan kutayen ŋa, an ga ɲangen taxun ŋa, an ga bataran pinduron ŋa. Tanken xa ɲa kagume ya. Wuru be no ga danga an palle, an kane, an ga katiya. An ta kontoni di, maxa hara ɲime tampindi. Duwa ŋen tay, sadaxan tay, an ta kontoni di, an ŋi ɲini non ŋa. Ken ɲa ni kota yi ho a gida kara, giden ga kara, a daga katta hoya, arno ali halan cirondi, ti sasa i ke a ɲa kagumen ŋa, wo Soninkara kaguma ko a ma ɲa. A ɲi sunna gumen xa yi koyi, arno kisi de, i man ka xo hi tanani, kabane i man ka xo, ken ɲa ha bugandin dinani. Kabane. Kita ŋa na ɲa kagumen ŋa, awa, ɲi ma tu Soninkara, i ma ɲa ho a ga ma dabari, hon dabari nan buri ta xura ŋa, i ɲille ta xunu ken kamma. An ti balaw ndan kita. An ken dan ŋuntu ɲa ja sunna gume a nan ŋa. Sunna gume a nan ken ŋa. Ho man ken bugandi sunnan di. Dan ken ŋa ŋa ɲaana kagume. A ga kage soro mani mena diya. Are men toxo ku. Bonta a ga kagen na bugu debe ke noxon di. Hige ga ɲa debe be ya. Baba nda debe ke toxon konni. A ga kagen na bugu debe ke noxon di, o ya la ko gono din debe ke wa. Digame mari ke réseau noxon di, digame mari a ga jamane ke muman noxon di. Nta jamane ke a toxon konni. A ko gono dini wa. Amma an ke kagumaxu. Ken ɲa nda an ke bugandan dinan di. N ke hare men dangani moxo moxo xa hergo. I da dabari. I daga hommanu dabari na li na ta ga taxunu dingira be. Na ken jaba, na buruno ŋa taxunu ken ɲa kamma. An ga na ri katta kamma ŋa, an ga ri tanna, nan bisimilla na no ɲa, i me an taxunu no ŋa. An ga ra ɲa moxo su da xa n taxu karata na i no ɲani. Ti na toxo taxunu yere ŋa ti kaguma xo, ti kagu ndo ko ŋa bambene. A kun ka na xa ɲime ma timma di digi. Ha? Yani kay fi ɲeni. Serengi wuɲa na tawhidi ndi kaguma xo a gamba kadi. Debe ɲugo xa degume, ken ni ke me ka palle ma ɲa, no da kanda birene harsa. Deguma xo ɲan kiɲe da ɲi sunna gumi ay. Ko do ga ta ma do bennu manu ɲugo nuri katoyi. I garnu mundo hoynu modi ke ga. Ta ga ima deguma xontu. Kuro sere ma daga tuhuma ɲa na ti ke ani de, ke ma dingiran ko ma jamane xa kone xa. Warnu cinne ho na daga nanti jaru ɲani ma jara ka ga da de. Ma debe ka ga da, ma jamane ka ga da ngani. Degumen kanga baga. Ma ke a he. Ha? Dingira nun degumun ta bana, nke xoni ma dingira koni. O wati ku xa ti, ti do ma deguma xundu, ti ga ma ke a ɲa, ti haro ni ra ke ŋa sasa. A ko to do ko xa seni me kamma ta xuna ŋuwa. A ti deguma xo ken ɲa ga seren dinan bonondini. Ku debu cunnu seren ta debu be nu me toxontu. A ti har an ga na daga, an ga na i sahana har karante wuri tira ŋa i toxonun xote. I saxe moxo ɲimme gollen ta wale. Sere gi dinan bonontu ku debu a deguma xo ya. Na a ti ke a ga na maxa daga ɲampa deguma xo nan toxono, a ti daga na. A wa na di ka ko huma me. Ken xa kay bindi kan nan xa masili nda na ɲanda de mani dabari. Ha, masili nda na. Hara ga ɲi sira ga sankantunu do nema xoro do na ta kati no ko dabari yimme da. Xa ke do masiɲa na me ma xo do ngara kara. A ta ŋa kirana legene ti ken ni lindi ya. Ken ɲa ga tini wanken ta xunde ay me ma ta xura kita. A kama mbay bir bi cinna wure masilinda anti ni ɲa ga ɲene ken jamane ya. Bir bi cinna ga ɲon ko tono nonga. Nkan ken xa duna su da an da Alla toxono ŋa na like a wutu. Xo be ŋa kirana hit a sampana yere xo xo ndam binne. A arno kanda. Yana an ga na hono ali halan pay hinne ɲen. Hinne xor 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 xore ɲen. Hinne nta ka halle. Ti sasa i kiyana no. Ka ma on kiniya. De ma on kiniya. Ke kiniya, ke kiniya. Ma me balon ŋa. Hono ga bataran bi gana ke ti dan ke ɲa xirse go dingira ɲugoy. A na ti tini biro ke jaba, maseran tiga walla ken ŋa maseren naxane. Ken bire ŋa ni hoynu ŋara no ŋa i na buru i na karon caxa kamma. Ken tan to kono kalle ŋa man bugandi wangilli. Surtout sasa an kama o ke meska hakaranten xawa marsene tay. A jaten tunte ɲana ŋa hakke be ɲano. Sino naxa sino, sino karaginu. Ma ke a he. An ga na war jaxa buru sino segi sino tamma dangi an taxa taxunu xadi. An bin pay ga ɲameya. Sera yi de dina moro din tukuya. Seren nan xawa simmena nan pakkiriya. Abu Bakr haxatin ŋa, Awf bun Malik, a ken ti Abu Bakr danŋa ni, a ti n da ho ŋari hu be xenqana n ga ke ŋalli. Sahih. A ti sababu ɲugo a ni, mana kacimma ɲugo a ni, i ga ra jellankuru nan giri gelli kammu, mana i ga ra jollo. I ga ra jollo daga na, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ken ŋa, a hate mugu meri mana a soha danŋa ni. I da sagandi, ken palle Abu Bakr, ken palle soron tu su ko mantelli no, a mimbarin tetten ŋa. Yani ŋa a dehondini hoyen danŋa ni. Idan, Umar radiyallahu anhu, a da ɲi Umaru wa no ŋa, Umaru ta kamandaŋa ni, qissa ken da dehondiya. Umaru ta kamandaŋa ni, a tan nan ke kula saminte be hakene ko tumandey. Ke kula saminte an ba be han ko ni da kacce jellankure de, fare ɲa kundu de, Abubakar ɲa kundu de, Umaru ɲa kundu. A ti kenu kula saminte ay, o toxono ŋa o hajun tan nan ke kuya. Umaru ga ɲa khalifa ŋa haxatin be. Umaru ta danŋa ni, a ti Awf bun Malik, a ta ŋa ra ku be ŋa ra an ku ke a hay kene ke ya. A ta n ken pajun ke ku ya, yala an min xata nan ti nan maxa ku ke koni. A ta n pinne ŋi ŋa, a ta ŋa ɲi ku be konni, a wure ni kan nan xaxe, an pa Abubakar sanga ɲa karne, yala n ke a duŋene, faren khalifa n ciginta an na ken cangan karay na toxo sikki wa. An ku ke wure na Abubakar fate ɲayi. Idan a ti lama ŋa lan na ken toxono ŋa. Ken palle a da kunu ku fasaren kona danŋa ni. A ti ku ku fasaren ŋa ni kebe ya. Ho hanan ni kan nan xaxa ya ken ni ya. Nanti an ga ɲaana xalifa ŋa sare sunta ke ŋa. Hillandin ni kan nan xaxa yi, nanti an ta kanna jaragindana jaragi Allan xibaren di. Sikkandin ni kan nan xaxa ya, a ni mani ya seedun kuren xane. Ken palla ti Allah subhanahu wa ta'ala ti, ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Idan, yere be hakene ke hadamaren ma ŋa, o ruŋu yan xotten kamma hinu sikki. Ho hana al-istikhlaf, ويستخلفكم في الأرض. Hillandin ni kan nan xaxa at-ta'mir, na liŋu yan xotten kora, واستعمركم فيها. Sikkandin ni kan nan xaxa at-tathmir, o ga ra golle be dabari na i tere me ɲiga. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده. Idan, Alla do taga wolli ɲa soxa da ŋuɲan xotte ke kamma. Alla nta tini n ke a na ni sere hana ŋuɲan xotten kamma. N xa ŋa na ri golla noxon di duna dun golle ŋa. Yani sare amma mun do maxa nan tan nan cu sadaxi kota su. Walla ke ŋa maxa hoho taxalle munda, maxa hoho taxa ɲaxunda, maxa yirame rondi, maxa ro kadi, maxa yige, maxa ro mo, sare amma ke mun do maxa. Sare an na ke su muro maxa, golle an na kanun dabari, an na lemunde ma, an na ɲaxun cuturi, an na hoho ndamine dabari, Alla n piɲa ɲa su kane xoni. Idan an ga na golle be dabari, duna dun xalle do laxaran xibara, an na ri ke ɲi tere me ɲiga. An ga na golle be dabari, soro benu ga no ŋa i ga da ho kita, i ga da kanun dabari na hi xorun dabari, i wa i tere men kita, i wa na han kita. An ga na kadi sasa sere an nan tirindi lo a seywa. Ay tere men ɲuga ha kene ke ŋa. Xiyaman kota an ga da laxaran xallu benu dabari, an na kun xaxa i tere men kita, ke ŋa ni arjanna ya. Idan al-istikhlaf, al-istimar, at-tathmir, ku sikki o ri me ɲugani ke ya. O ɲa soxa de ya, Alla ndo ɲa ke ŋa o me ma duɲe. Hillandi o na kurande ɲa ŋuɲan xotte ɲaxen kamma, Allah subhanahu wa ta'ala ma ke ɲa haramo kamma da dengen do da. Ay o ɲamarante ŋa tay. Sikkandin ni kan nan xaxa, o no gollun dabari xalasi a kudo o ni tere men kita. Ke ɲa na ra ti, ثم جعلناكم, saga ken pallo kuda ga kuɲa, خلائف, soxindano ya, في الأرض, ŋuɲan di, من بعدهم, soro halakin to ku halle. لننظر, o da ke ɲa mane kudo o na hayindi. Ay gonun ti kudo o na tuyi, kudo o na hayindi. كيف, mendun moxo xa ga ni, تعملون, a ga kun ga gollini. O da ke ɲa mane kudo o na hayindi, a ga kun xa ga, a ga na kan nan xa ga gollini. A ga gollun cirona wa, ma a ga gollun ɲaana xo ku benu ga halaki gollun moxo ɲa. A ga gollun ŋa na siro, a ga da xeerin kita. A ga gollun ŋa na ɲa xoy moxo, bone be ga di kita, a nta kontona ga di. O n daga. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف Gilla kapano ŋa gelli Quraysh di, ku ɲa n daga katta faren ŋa alayhi salatu wassalam. I ti ke Qur'ana be ga maxa, a ga bonondinden ɲaana wurondo ke, Lata na kunda, Uzza na kunda, ke na kunda, ken nta gemmo ku ya. Ke toxono, ke toxono ŋa, ken nta gemmo ku ya. Saso ga mundo dan nan gemmu. O na suluhundo do me naxa. O naxu, o nta munda ken nan toxo dan naxa. O wa mundo ɲa baane. Xa suluhu ɲaana kan nan xa kamma hinu hilli wutu. Ho hanan ni kan nan xa xayi. Ke Qur'ana be ga maxa, liti Qur'ana tana ya, ke be do ke ga nta baana. Ken nta ho konni munu dangani, a nta ho konni Lata da, a nta ho konni Uzza da, Manata dagana, o bati moxo a nta ho konni, o ga kubenu kamma nti haramini, liti ken ŋa o dan na gemu. Gella gana Alla ga nta ri liti Qur'ana tana yi, ke Qur'ana be ga maxa o ma bara su yi. Dingiranu benu go torono kun barawo. Sahe. Dingiranu benu ga sene hilla kapanu ndo hilla kapen ga maro jukunu kun barawo. Kutte kan na ken toxi moxo ndo ma bara su yi. Kiya murinten nan maxa. Ikhwani, yala ku muranon taxano har sawa. Ku muranon ŋano har sa. Nanti ken kiyayi. Maxa ke koni, maxa ke ɲa kundu. Mantano ŋa, awano ŋa. Kota ɲugo yi hotin dangani, digame ɲugo tinna maxa koni, ken paxati patro go ano tanta gemme ken ŋa. Ah, nta gemma tiya. Anti tabarkalla. Nto on xara hana ke, on da duguta, on na ke digame timmandi. Ma ke ahe. Wallahi alazim, ma tegeri, ma gere gere na radi, a kota, da sunyi, a ga tinna maxa seye kebe kamma. O ga duguta, nda gere, wa nta ɲa kammo ga, a ta nda ɲa kebe ŋa ba ka seda, nti jamu. A ɲa na jamu xore nda ŋani. Ah, nke na patron limu ɲa konni, ta ti patron yugano ŋa, a giri kammu ma a giri muɲe. Nke na Alla Qur'ana ɲa illa na tanta gemme sere ya, ti karsa limu heti. Yani a ɲa dingira ɲugo ayi. An ga ɲaana sere be a ɲen kan ke ma jamane kanda ma dingira konan dangani. Amma kebe ga na digame ke kinna mi a duta a ga jamane be. Ken koni wa tunanti ke anda ke digame koni. Amma nke ma sere toxo kanda de. Idan, Quraysh da ke a mundu fare ma. Litu Qur'ana tane hube do ke ga nta bana. Walla ken ŋa o ma bara su yi dingiranu benu ga nta gemmo kun para ga di. Makka ayati, na lalla ga xoni na a hoyndi honne. Ay wono na kanya munda, wono Qur'ana su ɲoxo gere gan kitabu moxo. Honne en duro ntanni o ma kati bane ke har honne. Mustahil, ke lanta ɲaana. Tunkanti jalla wa ala. وإذا تتلى عليهم آياتنا, gello ku kayfinu ŋa ne xarni kun kamma. بينات, alhala kayfinu ku benu banganto ŋa ni mana, i ga ne xarni kamma, waw ke harfu atif, ida ke be hakene ke, ظرف زمان شرطي, makayati, مبني على السكون في محل نصب. تتلى فعل مضارع مبني لما لم يسمى فاعله. عليهم جار ومجرور. آياتنا، آيات نائب فاعل مرفوع وهو مضاف نا مبني متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه، والجملة في محل جر مضاف إليه، بينات حال منصوب وعلامة نصبها الكسرة الظاهرة لأنه من إيش؟ لأنه جمع المؤنث السالم. إذن وإذا تتلى عليهم آياتنا, gelli ga no ku ayanun xarni i kamma. بينات, alhala, ayanu ku benu banganten ga ni, bangandano ga ni. Yere, digamen ɲi kan nan xaxa ya, a ni khitab, o da ga ɲa, o da ga ɲa, mama ke a kamma. ثم جعلناكم كيف تعملون مكاهن قصاص عليهم. التفات، معنى الالتفات من الخطاب إلى الغيبة. Ke wa Arabun xannen di. Digamen jonkoynten ga sere be, na digame ke buga ken ŋa, na digamen jonkoy sere ke be ga nta no. Sasa digamen jonkoynten ɲi ya, o ga buga ayanu ku benu di, a ga ko makaye, sasa i kamma. A sabun ni maniya, Arabun xannen daga moxo yi gani ke ya. Ke da Arabun xannen lunŋondi. Hillandindi kebe, an ga nta munda na digamen dambintoy katta seren ŋa. Misali, an ga ina hoko seren, an na ke ɲaana, an na ke ɲaana, an ga na kiɲe dingira ɲugoy. An maxa, an taxa wana dambintoy katta kaman ŋa, an na digame ke dambintoy katta damire tene kebe kaman ga nta no ŋa. Yere be hakene ke tunkan ŋa ku ga loxa maxa, an tini nta no ŋa imme. كأنهم غير حاضرين, an tini nta no imme. Gelli gana xarni i kamma, Qur'ana kayfinun xarni i kamma. Hillandin ni kannan xaxay, nanti kumbeno hakene ke ya, i heti dunke ya, Alla gan xawa sehe jonko ina i loxa ken dangan. صحيح، التفات من الخطاب إلى الغيبة. Gelli gano kayfinun xarni kamma kubenu bangante ngani bangandano gani. Yemmun digamen ɲa kannan xaxay kubenu ga kafirnaxo. قال الذين, yemmun ti yemmu kubenu, لا يرجون, i ga nta jigindini. Ay gonun ti i ga nta kanna. Yemmu kubenu ga nta jigindini لقاءنا, o gemmalle maxun ŋa qiyaman kota. Kubenu jikke ga nta di nanti wa sikka Alla jomme naxana. Kubenu ga simmana hotana heti. O birene a ta duna de ta ɲeme o kalla, so hay ga ɲeme to kalle ɲe no ŋa. Kun ŋa tini mani, ائت, fare Muhammad alayhi salatu wassalam, li بقرآن, ti Qur'ana ya, غير هذا, Qur'ana be ga ni ke tanan ŋa. Kebe hay kene ke ya, ke su nta gemoya few, li ti Qur'ana ya kebe ga ni ke tanan ŋa. Li ti Qur'ana tanay, hube do ke ga nta bana. Ken paxati o da na gemu ken kamma. Aha, gellan ŋa ntar ni ta tanan xaxayi, أو بدل, walla ken ga he, dingiro meru ga nta gemoya noxondi kun parawo. Ma ke a he. Ko na Arabun xanne ɲa liŋe na jupen ni xadi. Xo soninkan xanne li ti Qur'ana tanay, li ti Qur'ana tanay, walla ken ga ti Qur'ana be ha haraxu. Xo soninkan xanne ŋa xarana nan dangi muradu suntano ŋa. Amma xo Arabun xanne, xanne ke be jupen ŋa na bangante ŋa ni, a yuro wante ŋa ni, mana xore ɲaana no. ائت بقرآن غير هذا, li ti Qur'ana ke tanan ŋa, mana ke Qur'ana be ha kene ke, ken to hi moxo ken. Kubenu ga munda i na wutu. Nxa li ti hotana kebe do ku yonkillunŋu ŋa gemme o da na gemu ken kamma, o ku xana ken ŋutun ki su giraɲe. Ken paxati o ma barandi gan xanne. Amma ken toxono de, kubenu ga munda i na wutu. O kuma la hay. Nxa ŋa na ri ti bane ke ya o ga tando kebe li, o ku xana ken ŋutu. Sasa ɲano su ke faren xa ga i war na ɲandi surti, o na ke amurna ma. Xa ke toxi moxo ke di. Walla ken ga ga na ɲi kella ga nta ɲaana, Alla nter ni to Qur'ana muma ya. Walla ken ga hanta munda Qur'anon pilli ga ga ɲi no ŋa. Sasa hotana no ŋa o ra ga gemme ken kamma. أو بدله. Ke Qur'ana be ha kene ke, ke bana nan toxo yeren xanu kunu benu ga nta gemmo ku ya. Kumburun xa bakka dan na kumparaxu hotana yo suna ɲa Qur'ana bane ya, an ɲanu su ke faren kay. Ani a ta kubenu ga nta gemmo kuy kumbugadi. Yani haraju ga nta li ga nta ke do wa mundo dan nan gemmu. Mati ayati. Ya la ku hilli sura ɲana wa. Ha? Farenya aya li ti Qur'ana ya ra gar ni tu amen tananga wa. Abadan. Sahih. Ay, i ga ra tirindi Dhul Qarnayn xibaren ŋa, Makka ayati, a do Ashabul Kahfi xibaren ŋa. Sahih, a do yonkin xibaren ŋa, ti xumbane ŋa ga jabini, a mun ga ma, inshallah, ko, bito 15 wahayu ma yan kay. Makka noxondi i da me, awa sasa, aya ma ti xumbane o jabini, lenki ka ɲa ma, o hay bita tammundi ɲa. O hay 11 ne, bito 15 wahayu ma yan kay. A, i ta ti xumbane o jabini. Ke da koy nanti janka ga ho konni to muntadi. Ma ken palle ani bita 15ndi aya nga yanka ki ken paxatinga. Na faren xibari ti tirnindu sikki be ga da konni. Walakin idan ke da faren to munta kunya sabatin. Warni bito ku tammi noxonda ga ni garanti ani dinka ke sunu ni jabi. Xangara ngara ga tawa bito 15 wali gendi. Iwa ngunu ngune nga lagari wa konne anya matu kumbane wa. Man kumbane ma kinya. Awa ke su muɲini ken da koy nanti garante ti, ke fare ɲani tongume ɲani, ken ɲana gama katina hor. Idan, jabun ta faren maxa ku hillu suya, ma faren ɲa Qur'ana ni, abadan, Alla digan xanne ɲani, tonkante qul an ken nanti, ma yakunu li, a ma ɲi n ke dangana, n ta holanti n ke dangana, n ta gemmin dangana, n ta sahantin dangani, an ubaddilahu, na Qur'ana ken na haraxu, min tilqa'i nafsi, gelli ɲimme banŋen ŋa. Ay min qibali nafsi wa jihati nafsi. Tilqa ke be hakana ke ya masdarun min al-liqa. Awa Arabun xannen di tibyan, bayan, bayanun ŋa no, tibyanun xa no ŋa. Idan yere ga be hakana ke tilqa'a, liqa'a, ku yillu su ko manten ŋa no. Sahih. Ama ɲin ke dangani na li ti Qur'ana ya, walli na haraxu gelli ɲimme banŋen ŋa. Na sabu ɲamani ya n Qur'ana heti, a yan kinke kamma nga kiɲandi na ga ya. Yere be hakana ke kunda hilla ko n ka fare, bana jabun pay ga koni. A li ti Qur'ana tanayi, ken jabun mari, mani jabun na li, ama ɲin ke dangani na ke Qur'ana haraxu gelli ɲimme banŋen ŋa. Idan ho hanan jabun maro, i ga da hillo a mundu. Na sabu ɲamani ke hi banganta ɲana nta hatajini ni hillu su jabi. Hillandin xadi bane ga jabi hillon cu jabun ŋa kitta noxondi. Sikkandin ni kannan xaxayi. I maksudun ŋa ni kebe ken ɲa haminten ni jabu bane ga na kina do hillo ga kina su ni bane ɲayi. Idan ama ɲin ke dangani na li ti Qur'ana tanaya hube do ke ganta bana, ama ɲin dangani na ke Qur'ana xa haraxu ɲimme banŋen ŋa. Na sabu ɲamani ya in attabi'u, ay ma attabi'u. N ke nta hoho batta, illa ma, ma ganta ŋa ho kebe yuha, i ga ken ŋa hayini, ilayya katin ŋa. N ke nta hoho batta ma ganta ho kebe ga ra ken ŋa hay katin ŋa. A ku ŋa ti Qur'ana tana, ken ma wahayi katin ke ya. A ku ŋa ti na ke Qur'ana xa haraxu noxu be ganta ken maxa, ken xa ma wahayi katin ŋa. Kebe ga wahayi katin ŋa, na ken ɲa batta. Ken ni ke Qur'ana be ha kene ke, a ga ta ho gabe nta ken maxa ya. Inni, a koni dangani manin ciga n ke ganta garan kute ɲana na li ti Qur'ana xoy kum moxo, a sababu n ke akhafu, ŋa kanna, in asaytu rabbi, gelli ŋa ni n kaman kuta, adaba yawmin, kota yangan xaten ŋa, azim, kota kebe xoren ŋa ni. Ŋa kanna kota yangan xaten na maxin kita, kota kebe xoren ŋa ni. Yani, aya matti ma aya hillandi ŋa no ŋa. Ken ɲa na ka aya timmani, walakin wa ko hakatin kinni. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.